Ya bala peninga bala semua aku meri selamat betemu baru selamat begulai baru ba channel Panggau Libau. Nyadi ke sekali tu kitai betemu ba jerita tauka ensera ti diberi nama iya nya Langkau. Ya. Jadi udah kita ninga tusun kedua tusun kesatu eh menyadi semua. Enti kita bedau ninga tau kita ninga dulu au udah nya baru kita ninga tusun ketiga tu. Ambi nama kebuah ambi kita nemu baka ni ke rintai cherita tu. Enti kita lalu mending ke tusun ketiga enda nemu kita baka ni ke tusun satu tusun kedua pia ita diau. Nyadi bala peninga semua aku enggai entu jauh nang ngelimpang laban udah jauh sereta lama endar hari nya aku ninggal ke kita. Nyadi ba tusun kedua suba aku ngeleka ke ba senentang riti ke nyabak minta ampun ngagai apai enggau indai iya. Nya ingat kita senentang nya neh. Minta ampun aku apai, minta ampun aku indai. Enda aku nyangka penyelap aku nya tadi tau ngasuh kitai tiga nyau ka bebadi nyawa da. Pia ku riti weh bejaku enggau sabak-sabak sambil nukung ne. Udah nya tadi, Jilum pan lalu nanya anak dara iya. Iya lapa nuan tu? Nama utai ku nuan tu? Nama utai udah digaga nuan tu? Pia ku Jilum nanya anak andai iya tadi laban kati nemu nya laban ke nadai nemu riti ngaga nama-nama sekumbang sida ke betanah tadi nya apai iya tadi nyu alit sereta iran ati ne. An sedai enda tepansut ke leka jaku ai. Iya semina nganti riti nyaut tanya laki iya aja. Laban sama ke enda laban duai sama enda nemu deh nama reti jaku anak duai nya tadi. Au pemuas nya baru riti Nyaut utai ku apai iya. Bai apai, bai indai, malam tadi nyelai amai mimpi aku. Tang mimpi ninga nyawa apai tuai orang tang enda nyengenda ayan batang tubuh. Nyawa aja dinga aku. Nyadi apai tuai nya madah, menua tu deka empu bah enda lama da agi. Ibun sereta kerengkun manah utai ke pemadu berega ba nuan endu. Pia ko petuai nya bejaku ba tisi pending aku sepiak kibung dinga aku malam tadi. Nyadi aku enda nemu nya mimpi sekali ke nya amai. Asai nyengenda asai ke enda ga dinga aku. Alai aku pan lalu tani. Pia ku riti wai. Nusi ke mimpi iya tadi deh ngagi apai nginai iya begadai-gadai iya irau kediri danu apai nginai iya. Jilum seduai sedai benemuh aja ninga ke nya riti nya enda mayuh jaku ira duai iya. Laban seduai iya nemu deh. Eii enda ngawa anak andai nuan ke enda nemu. Endang mimpi nuan nya changka tang meh bisi utai dipadah. Nya alai kitai tiga laban ke nadai orang enggau betampung nadai orang ulih ngesah lebuh bisi penusah mesti ka bejimat kitai. Ingat ke jaku lalau aku tu wai indai endu, oh wai anak andai. Kini kini penunga seduai mindah madah ngagai aku seduai. Sekali ke nama-nama ke nyap seduai tusui ngagai kitai sebilik. Ambi sama bela nemu, ngambi enda mindah enti nyema enda lantang. Pia ko Jilum weh nyaut riti entadi. Panjai jaku lalau Jilum ngagai bini enggau anak iya. An sedai enggau riti bela nagun kepala bela nadai munyi laban nemu nama tai ke reti ke jaku apai entadi deh. Dalam ati. Bela ngasaika pengamat jaku Jilum nya seduai iya tadi. Lemai nya sida menyanak sigi enda nurun mandi ke pendai kin ketegal agi nangi enggai ke utai ke ngagai sida tadi deh agi mekang-mekang sipa-sipa sebelah nya deh ngipa sida tiga ke nurun ari langkau aja. Amai pan pendai enda bangat jauh ari langkau tang nyamai ke bela ngibun diri ne pia iya. Jelu tupi ba baru rumah pan enda meh dengkani lemai nya. Amai asai ga kitai ne baru udah kena gagai antu sapa ka berani nulung tanah. Seninjik endar ga mayuh jagung enggau seku padi dituang ke jilum pagi tadi deh sebedau sida tiga nulung mansai tadi deh dituang ke jilum ba dulang pemakai jelu tupi sida iya dia. Sida tiga kenyang amai weh belawa ke undang lulun pansuh. Laban lama amai deh enda belauk ke undang lemai nya. Bisi mega anak impun nyelat dipansai sida begulai enggau undang-undang. Nya nyau bedemuh tudah jilum laban kalu kenyang. Bendar ngetah ke perut iya. Udah tembu makai, Riti lalu masu perengka ke dikena sida tiga makai tadi. Nasib ga ai tiga benda besai udah disauk ke iya sebedau tu deh lalu dengkah ke dalam langkau. Pia ke tadi laban kena seraya ke ukai kitai nemu. Maya ke sigau sereta siga baka tu ulih ga kena basu enggau mandi. Enda ibuh kiruh nurun ke ari langkau deh. Nyema ka beguna ke agu aja meh bisi tusah mimit laban dalam langkau nya nadai agu nemu kita agu ai. Agu tu jamban ko kitai kemaya hari diatu jaku kitai enda enda ragu iya jaku Iban. Agu sida ba baruh langkau enda jauh ari penai. Merinsa amai lebuh ke kemi tauka bira maya malam hari lebih lebih agi udah gagai antu nya sapa deh berani. Engka laban kelalu lelak amai deh udah bekau lari digagai antu siang hari tadi. Tumu sida tiga menyanak ngantung kibung lalu nindukka diri malam nya. Aa malam nya, Sedai lalu mimpi wai. Betemu ngapai tuai orang siku, keriung sereta besai tinggi ganggam pai tuai nya dipeda dalam mimpi nya. Tubuh pai tuai nya urung nya mayuh amai bulu dipeda iya. Tang dalam mimpi ne tadi, apai tuai nya enda meda iya. Tak dipansa iya aja tudah sedai ti benung dedegi ba tanju langkau sida iya dia deh. Kini ke tunga bekau jani tu nadai dipeda agi. Pia ko Pituai nya wai, bejaku kediri. Sedai udah ninga nya tadi enda munyi iya. Udah nya tadi bisi bunyi nyawa orang bukai ga nyelat ari tisi. Aya, tunga kin mayuh amai bekau jani kin. Dinga kenu nyawa indu siku ari simpang jalai nuju langkau sira sedai deh ngangau ke Pituai tadi madah ke tunga kin mayuh amai bekau jani ko iya. Nyadi mua indu ke bejaku tadi enda nentu nyengala enda dipeda mata sedai. Nyelai amai ga pendiau. Iya apa-apa sepeda deh utai ke mina bisi ampit dipeda sedai idung semampai singut-singut ensium utai sebelah babas. Jari indu nya nunjuk ngagai tunga simpang jalai pulai ke rumah panjai sida ikin mua ke sepiak kiba. Ukai nuju ke langkau ditunjuk ke indu enta ari tang nuju ke rumah panjai kin madah ke kin mayuh membekau babi. Hal sedai baru ka nanya kini penunga sejalai duai dua iku enta di tang Iya pan lalu dani rembus ke dunya nyata mensia diatu nyi. Apu. Seredah amai ga aku tu tadi neh. Ngerang-ngerang ga seduai entadi ukai mensia kati ke mulut ku bangat ngai jenuh ke nanya ke pejalai orang. Pia ku iya wai, mut-mut kediri ari dalam kibung nya laban ke dani tinduk deh. Jilum ke tinduk jenak sepiak iya nadai ninga bini iya mut-mut kuruh. Nyau munyi ke narit tali perau ngi Jilum. Nyadi riti ke tinduk sepiak kibung nya tadi deh kediri enda jauh ari peninduk apai enggau indai iya. Peka nya mega endang nadai nemu utai udah ke lelak amai digagai utai lemai tadi nya deh. Udah ga lelak mansai titih ke utai ga agi sida tiga menyentuk ke langkau tadi nya ni enda lelak. Benung Sedai ati mumut tadi deh ingat ke mimpi tadi dia sedai mumut baru ga. Hah disinai guma enda ga maya tu hari ka kemei ka aku. Tak narai sebaka enggau orang. Pia ku sedai wai mumut baru dalam kibung tadi. Nyadi dipelaba ke iya jam maya nya udah manggai pukul tiga pagi baka nya iya urung-urung iya jam diatu deh. Nyadi menua masa nya endang sigi sunyi amai taja pan nya udah ka dini hari. Babas nadai entu munyi endar utai bala jelu dia. Ka iya ngerak jilum enggau riti enda ga kempang ngenang seduai nya udah balat enda lelak tinduk tadi deh. Nadai orang ke digerak iya, nadai orang enggau iya. Ka penda. Begadai-gadai ga sedai tu angkat tadi nyelak ka kibung iya lalu pansut ari kibung iya. Nyadi iya ke ngindik gegar langkau tadi deh ka angkat kemi nya. Begadai wai. Tunjik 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 iya ngindik nya laban enggai ngar deh. Siti enggai ke duai nya tadi dani jilum enggau riti dani. Kedua nangi ka antu sebelah luar nya bisi ninga wang nyeredet kaki iya. Nyi, nadai enda ga pemerani sedai kitai tu. Udah nya tadi ambi lampu kerita siti lalu tungkun ke iya. Kena ku ati iya din, Ketegal ati ti balat takut deh, singin ke nyilak ke lubang endur riti muai ai sepengudah bebasu entadi tang nyelai amai ga pendiau enti sema riti enggau jilum tepeda ke benung jejangah kemi belubang nya tadi. Nya nya meh utai takut. Pengudah ke berunding dua tiga kali ka penda ke tanju kin meh tu ko anak ati sedai. Nyau meh sedai ngelawa pintu langkau laban ka kemi deh. Ada enda tukang ke pintu langkau dia tadi iya pan lalu ngauk ai ari dalam benda kena iya bebasu legi enggai ke tanju bau kesing kena ku ati iya din. Tukang ke pintu peda iya nyau petang tegayam utai luar din panchar bulan nadai panchar bintang nadai te nya meh tadi petang tegayam. Ngumba endar ga bintang enda ngayan kediri ko sedai ga mutap kediri. Lalu sepi iya techelap asai isi puput keribut dini hari nya. Ah dai sindai, pedih mai ga buyan baka aku tu. Pia ko sedai mutap baru. Tang enda ingar ngai ke seduai nya jilum enggau riti deh nya dani laban iya deh. Tambit iya enda udu baru pintu entari deh. Nangi amai ati tudah sedai din. Lalu dalam ati sedai anang nanya kita. Naka penaku naku nakut iya laban udah bekau ninga orang nyantu ba luar tadi deh. Tambah agi iya berudah bemimpi begulai enggau antu ga. Tang laban ka kemei nya bekeni ke nya deh. Tat nalah tat ka penda kemei meh laban nya. Nangi amai ati tudah sedai din wai. Sintak iya seput begadai-gadai. Tukang ke baru ga pintu. Nyenguk mimit ga pala iya merening kiba kanan. Muas ke baka nya tadi besampi ga iya dalam ati ngechak ke narai utai ngerau ba luar din legi pia ku iya. Ensepi nyu nalah tat ke agi lalu jaga jagang mia ke mei enda jauh ari pintu nya nyee nadai enda agi pak ne tadi. Muti ke pansut ke tanju mimit ah tudah sedai ke mei sema ku jaku. Ngumba amai ga ai kemi ngemayuh nya ga pansut deh. Jera sapa ngasuh ngetan ke lama baka nya iya. Sigi mayuh iya pansut. Seraya ke sedai tu kemi tadi mata iya majak weh gegilik merening utai ke petan tegayam tunga ke tanju kin deh. Pama utai peda iya ka sepiak kanan, peda iya ka sepiak kiba, peda iya ka mua depan. Mina terang mimit laban api kelita ke dibai pansut tadi. Nyadi utai bukai sigi nadai terang maya nya. Sekali bala peninga tena memukai. Nyangka kena puput ke ribut. Nyau padam gapi kelita sedai ti benung kulap-kulap entadi. Iya ga bedau ambih tembu ke mei ngai enda padam gapi kelita sedai entadi sapai ka aku. Enda siti-siti ka pengawa sedai tu. Iya Nadai mega nyediaka macis kena nungkun ke nya baru laban kena lama tadi deh. Ai kami tu ngumba mat ga ngan neka nya pansut. Pia ku Sudai mutap baru kediri sengudah api empadam tadi. Benung ke memutap tadi sekali tepeda iya. Tet terang ujung tanju iya langkau sida iya muak sepiak kanan baka ke bisi panchar utai iya. Peda Sudai. Dinga iya manu alu empekak ngemalat-malat nya ba baruh langkau din. Nyi nya maya iya meda api ke api ke bisi ayan bujur tanju nyin tadi enda nemu ari ni penatai serebak nya ga manuk lalu empekak bala serati pa lalu empekak delu nya abih begau ba sebelah baruh rumah din. Benung iya ke kemi entadi tenda memukai wai. Iya palung asai tak chelap jari orang megai tandan bau iya ari belakang. Nya. Idup di benung di kemi tengah malam buta ke nya tak bisi orang megai beberang di. Jaku luput iya aku nemu ke ni ke sedai tu. Nyadi bala peninga tusun ketiga tu lengka ka aku naka tu ditu yau. Nyadi ba tusung keempat ila kitai deka nemu nama api ke bisi ayan ba ujung tanju entadi enggau nama utai ke megai berang serai entadi. Nya. Iya nya ngumba endar ga lu bedau mih kemi nya tadi ka aku macham ga ulah nya ka aku. Api kelita ga padam nyi. Nyadi ba tusung keempat ila kitai deka nemu au baka ni ke tampung tu anang ningat betemu kitai. Ba tusun keempat ila kena ke hari dua au. Nyadi nya aja ari aku admin channel Panggau Libau nya punya pegari. Terima kasih semampai support channel tu terima kasih laban semampai nganti jerita tu pansut. Nya aja ari aku sigat semat selalu.